Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bismilláhir rohmánir rohím. Mosáile kurbani, zobo gorónor sunnot, mani kurbanor mosala. Hondilla goríyaré kurbanor uggúa januaroré zobo goríbo, hondilla goríyaré zobo nogoríbo, híyanor kessú mosala. Hádis asé kurbani gorónor sunnot, mani kurbani gorónor sunnot. Kurbanilla bóliyaré januaroré nize bade zobo gorónnan afzol beci. Kurbanilla bóliyaré januaroré nize bade zobo gorónnan afzol beci. Zodi tuáñr háte zobo gorí nofaró de óile, dusra uggúa maincé zobo gorí faribó, híyanor mazé honó nuksan nái. Híyan óilde Durri Muhtaror mani ekkán dolil, kitabe mani lekí diya. Albotta behétor óilde yián diya ki zobo gorónor októr mazé zibá kurban goríbo híba mojud tákonnan behétor beci. Zobo gorónor ze ekkán suri asé, ze ekkán dou asé, híyanoré beci bála gorí ar ki gorá foribó, dar gorá foribó, beci bála gorí tez gorá foribó. Januaroré foila zobo goríbar somot kebelar híkka ki gorá foribó? Kebelar híkka goríyaré, ar híbaré kebelar híkka goríyaré ki gorí neçaiyaré, híbar sairó théngoré, mani sairó théng gola fosímikká foribó. Sairó théng gola fosímikká foribó bade ar zobo gorónna wala manúic zibá asé, híba gorodonor dháke tákibo, gorodonor dháke endilla gorí ar tíaibó, táki híbar ruh, híbar át kebelar torof ófan, mani fosímikká ófan, héndilla óforibó. Kurbani gorónor niyot ar tokbir. Zodi se tuñí kurbani goittó sódde óile tuñí dile dile ekin niyot goijjó, tóile bos tuáñlla ettana ki kafi. Dile dile niyot goróna kafi. Zodi zubane niyot gorón óilde ar alfaz hoónnan zoruri no. Mani zubane niyot gorí ar lofzogín zin asé hín hoónnan zoruri no. Albotta zobo gorór thaimor mazé zubanottún e hotágan hoó foribó, "Bismillahi Allahu Akbar, Bismillahi Allahu Akbar", e hotágan hoó foribó. Yar bade yián hoónnan hámaká zoruri. Yián óilde Fatawaye Alamgiror mazé lekí. Fatawaye Alamgir óilde bekkín. Ar kurbanor uggúa januaroré zobo gorónor age dua zibá foré dua híba. Yar bade kurbanor januaroré zor goré bade ki dua foré de híba. Zodi cóñço januar ói de óile, cóñço januar ói bade, mani uggúa cóñço mikká januar híba nizor torfóttu tuñí nize ki goródde, kurbani goródde óile, hétukkunor mazé dua foribá. Nizor torfóttu óile dua foribá, "Allahumma taqabbal minni kama taqabbalta min habibika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khalilika Ibrahima alaihis salatu wassalam." E dua foribá, mani cóñço januar nizor torfóttu ói de óile. Yar bade ar zodi mani oinno maincé uggúa ba bidecóttun oinno maincé hoiyé mani añálla uggúa kurban goró, hénten oinno maincé oinno torfóttu aiccé de óile, zodi oinno torfóttu aiccé de óile, hétukkunor mazé min zibá asé, híba hoiyaré manúic híbar nam loó foribó. Min zibá asé, híba hoiyaré mani manúic híbar nam loó foribó. Zibá kurbani goríballa hoór, zibár name kurbani goittó hoór, híbar nam loó foribó. Min hoiyaré, mani ere duar mazé min asé diya, mani min habibika, hénti híbar nam loibá de. Buijjó né? Ar zibáttin mani zibár torof kurbani dibe, kurbani der, ar híba zodi dhoóñr januar de óile, dhoóñr januar mesalat torore uggúa gorut mazé cáñt borat goré, uggúa moicát mazé cáñt borat goré, héndilla zodi dhoóñr januar de óile, cáñt borat de óile, tóile óde ki goríba, mani min hoibá ze, min lofzo ibá hoibá. Toi cáñt borat goijjé de manúic hínor min ibá hoibá de, cáñt ówa manúicor nam loibá. Bos, kurbanir mosala óilde dur, buzíle beci asán, beci shortor mazé. Mui onora lamba gorí ar hoiyum, buzí ar bála gorí ar. Toi onora beggúne buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.